Ndak ka mancilok ke jo, Bang Ucok. Tanang se, Bang Ucok. Tahu. Bang Ucok tahu keladi? Iya, Pi. Kemarin adek minta mobil baru. Iya, nak. Sakik kayaknya. Nampak kena urang ni kanai galak ni. Ah, manga. Kato lo ka manggalak den, ang. Aden kini ndak mau tahu tu dia. Aden banyak urang ngecek den bodoh mah. Yo, pitih ndak ado leh, baa caro. Aden sita aset ang, bialah. Eh, untuak Pak Ji ko mah. Pak Ji tu takuik ka den mah. Aden kini ndak mau tahu dia. Aden banyak urang ngecek den bodoh mah. Yo, pitih ndak ado leh, baa caro. Aden sita aset ang, bialah. Eh, untuak Pak Ji ko mah. Pak Ji tu takuik ka den mah, tapi katiko den ngecek nyo, aduh nyo, den takuik mah, den ambiak oto ko, ang tangguang jawab, ang buek Honda den tu kini ah. Onde Honda tu bantuak ah. Oh, iyo nak, minyak kurang nak. Ayolah, ambiak pitih 1.000 lah. Beko ang baliak pitih den yo. Pitih 1.000 nyo. Pitih 1.000 ko den danga ceramah Pak Ji tang den mah. Tunggu 3 hari. Ah, beko banyak urang tahu kiro eh. 4 hari se lah ang tunggu. Yo, kalau itu tahu den mah. Alah, batambahan lo, guys, ayo lah, biar den buek oto lai. Ang pai lai, ang buek Honda dah. Dak, ni dak rugi Pak Ji ko, oto tuka jo Honda. Iyo nah. Tu baa rancak dia, dia ndak ado pitih dah dia. Eh, oto Honda ko masih kredit? Indak, cash. Cash. Berarti ado BPKB tu? Ado. Ah, beko den kecek den ka Pak Ji beko. Oto Pak Ji kan masih kredit mah, ndak ado BPKB doh. Honda tu ndak paralu masih kredit lai doh. Ndak ado BPKB. Tapi ang lanjuik kredit oto Pak Ji ko, den ndak tahu doh. Ma kunci Honda nyo? Pak Haji ko, dia lah pamanih jo dia. Bia den ngecek ka Pak Ji ko, nan jaleh otonyo ang sita kini. Ah, den ambiak dah. Oto nan ambiak dek Samsir, Pak Ji. Loh, kok bisa, Padiah? Itulah, Pak Ji. Keceknyo Pak Ji ado utang jo Samsir. Nyo dak takuik jo Pak Ji doh, tu nyo lari oto Pak Ji dek Samsir. Aduh. Ya. Ya udah, ke dalamnya kita dulu. Ya, Pak Ji. Gimana ceritanya tuh, Badiah? Ya udah kalau gitu, Badiah pulang dulu deh. Ntar aku urusannya sama si Samsir lah. Mati ang, Sir. Badiah lah, wah, dak tahu siapa Badiah lai. Assalamualaikum, Pak Ji. Waalaikumsalam. Eh, mantap yo, nak. 3 juta bisa tuka yo tu. Alhamdulillah, rasaki nak ka mapai ya. Ah, Pak Ji ya. Ah, gini ya. Ya, Pak Ji. Hah? Ayo, Pak Ji. Yo. Oke deh, Samsir. Lu buat tunggu di rumah deh, sekalian mobilnya ya. Jangan lupa tuh bannya juga sekalian. Yo, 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 OTW, Pak Ji, OTW, Pak Ji. Yo. Musibah tu. Manga lo curiga lo nyo si Badiah tu, Mbah. Alah nyo kecek ka Pak Ji ya. Dia Badiah, dak kawan, dak urang yang makan sado. Eh, agak cameh dia raso ya. Pak Haji ko sadang ka maliang takuik inyo. Eh, bismillah lah dak. Awak ndak salah lah. Duh, ni bocah mau cari gara-gara lagi ni kayaknya. Raso-raso angin narako di bawah siko. Pak Ji. Ya udah, sini dulu lah. Apa kabar, Pak Ji? Pak Ji. Ah, duduk dulu situ. Salam bagai lu, Pak Ji. Ah, iya, iya. Awak etika Lumayan lah, Pak Ji. Jangan duduk di situ, di sini duduk. Bawah duduk. Hah. Pak Ji kecek an awak badia, Pak Ji. Saelok parangai awak, Pak Ji, ah. Biasonyo kalau si badia itu duduknya di bawah, Samsir. Iyo, wak Samsir. A kaba Pak Ji, agak lain lo gaya Pak Ji nelpon wak tadi mah. Bantuak bautang wak jo Pak Ji lai lah. Wak ndak ado masalah, Pak Ji. Ah, gini aja deh. Ini kunci lo, sini kunci mobil gue. Lu tahu kan siapa gue? Gue tuh orangnya keras, tahu nggak lo? Kareh lo Pak Ji ya, sampai-sampai iduang tunjuak ya. Tak goreng cek lo Pak Ji ya. Tak cia. Ya udah, ambil aja yang banyak. Si Pak Ji ya. Habisin sama ke plastiknya. Nampak bana awak panakuik. Diinjak-injak kali urang. Bagi lagi ya. Awas ang yo. Ya udah, mana deh? Apaan sih lu? Ini Pak Ji minta, ha. Kunci mobil, Dodo. Ha. Bana cito mah deko ah. Pak Ji sumbarang urang ah, Pak Ji salah ni. Awak ndak ado manga-manga tu. Badia ko mah. Gimana ceritanya? Jangan bikin gua pusing dah. Oh, begitu ceritanya. Badia, Badia. Ada-ada aja si Badia nih. Tada. Sen. Ya oke deh, Badia. Gue tunggu deh di rumah. Bawa mobilnya sekalian. Samsir. Hah? Samsir. Samsir bukan Badia? Bukan. Oke, siap. Ulang. Sen. Ya oke deh. Badia.